Håfa adai todus hamyo, mañaina-hu yan mañe'lu-hu, guåhu si Jay Cheli, yan i mina'siette este na podcast. Espesiåt este na iniyong para i manggachong-hu siha gi Chamorro Language Blog, giya Blogspot yan Facebook. Este na grupu mandebotu siha para u ma kåtga i kutturan Chamoru yan i hagas kostumbre-ta, ya para u adbånsa mo'na i tiningo' Chamoru på'go na tiempo. Komu guaha tiempon-miyu ya trabiha ti un bisita i lugåt, put fabot, fanhånao ya un aligao todus i guinahan-ñiha giya Blogspot. Ya ni ta nå'i siha ånimu sa' gos maolek i che'cho'-ñiha ya hu sen agradesi todus i mabidå-ña giya i internet. Ya put este i fine'nana na kånta para todus hamyo, ginen as Siñot JD Crutch. Estague' i kåntan-ña, Guinaifen Månglo'. Puede na fañiente hamyo ayu na kånta. Maseha kåntan piniti lao sen metgot si Siñot JD nu i bos-ña yan i palabras-ña. Ya ta'lo bai faisen hamyo, put fabot, fanbisita yan sopotta i Chamorro Language Blog. Siña un sodda' siha giya chamorrolanguage.blogspot.com. Adahi hamyo på'go na tiempon Kuaresma, ya asta ki umali'e' ta'lo, bai dingu hamyo nu este na lihende, ginen as Siñot Jesse Baez. Estague' i kåntan-ña, Si Sirena. Adios, yan mimorias. Esta si nanå-ña inaginat si sirena. Ya humuyong para guihan, lamita gi taotao-ña, lamita.